Gila pikir jong tuh. Mangka Pak. Mangka masih jama. Mangka. Oh mangka. Mangka. Iya. Bantu-bantu lah umay sabah, marepot tuh parapo mo tuh. Pamangal lo, mahal damin dia tuh Nah, ganda ko ipira ko dira kam tatilengko. Bayinya kola. Oh. Tore ke, coba ke. Kapan ko mati waris. Iyo, coba ke. Apa itu diundun dua lako. Biar jangan lambat ya. Iya. Ya mah asli na lambat to. Iya. Kalau dia ambil tuh si salama aku mijolo Wah, pakana. Nare da ko te ke. Sabaha makasula. Berarti labor lagi rata dulu dia sama di pori lantai tangkina. Mereka di laboran Amben deh. Amben deh. May kapten na ano na tapalan ba? Amben deh. Mabe Pak Dewan. Kuat, deng mamadok milik katene do na tapalambak. Ako po mama siyang piring ito sa bendo. So sagi Pak Dewan. Ya mana iru tahu. Bendo. Honda sagi. Membarat ba ka. Ciri itu Pak Dewan. Ano dia? Berarti opong ka siya. Inamak narak ko te pajalan ko ilet. Kosong dia ujo. Kiri-kiri yung urus sila. Jauh 40 sanggol itu. Ako kibalian dari Leo. Bemi tumangan ka namit buong ajo. Ako. Dia mau datang sembahyang dong. Oh itu musia. Oh iya. Dor ka tau di sini. Wah, namanya mas sambayang nalasan. Sambayang di mana sih? Jojoko sido, Jojoko. Pandapi-dapi ko lang ko, pandapi-dapi ko. Ay, damay batumba yato ko. Hijau sia itu bayar kan kebelakangan. Yo. Terlalu apa? Ya telah minanin na. Yo, masa nama ibadah patong minani ni bendan. Naik tuh. Jangan kemele pelan tahu karena mau jauh dari atas. Ya kalau mau naik sekalian naik. Tapi. Di atas rumah. Iya. Yo, agak tuh bombongan nih. Hah? Gue bombongan. Yo, kita masih asli solonasan dolo yang tarik na toro do puturutan na dumabanu ata pelak patundon ta mas sambayang. Opo ang ambe mamasilang kada tuan suruga. Kisabu sang manatu milan te makaruen totemo.
Karena bilang itu jona pa kamasyam itu tontong mempayan lah ko batang kaleki. Lantai makaruan tato mau buang patakarabuk na ki potomotian na laki angka daw may tongkonan rokko paladan. Apa mangandokan mati olo malabi mi kumo kam lampas sakikan solan asang labi rakala pemintu temarapu. Namadin yate sara madin ki pegau. Nadani nasa kami tentong ki puris ya ki pakalabi. Yang betul pangan oke puang, dan sangat nak pungki puang Yesus kini rampung sembahyang. Amin. Bye bye guys. Halo. Iya. Kente ko kay May. Kita kami tapi dia pirau. Yo dami mana sang mami, hindi kom tepira. Nyambut ini teh. Oh, namarin nyantong amora. Wah, memang. Oh, nang karingan dia kayak kena pengiroda. Apa berapa? Aku pemilik senalami. Dako mas sendala dulu, dako pemimpin tamu yung. Mas sana ako. May karingan tayo, mari ngaritin ba? Natandai ko kayo. Udah, dami sandi deh. Dako pa. Dako man ako pa. Dako pa. Dako pa tadi sana ko. Weh, tahan ni dili. Tahan ni Jong. Weh. Mati ka ba masalah siapa? Ibu tahan ni Jom dia mi punala po. Ya, on nih. Weh, tadi bola. Teladan deh. Pirada dokumente. No, pakamang-kamang ipopon. Oh. Okay. Oy, para pa yo, mapasuso na. Okay. Oh, ang kaki. Ayo, lagi mo rin. Kambak mong popon. Tanda cuma itu baik. Torante. Solo ponesa nina mangi. Dia de ponesa to na nelini dia na. Kapan kutir tunang masyarakat. Dia tenina mane bukan itu ina di bali. Debatu sina mombe. Saya konjolnya saya cuma gini konjol pokok kilo minar kon berbaju bang mudah maju kami. Mam kami tu anak-anak siapa kami mintu na tumangi. Bisa kala korwati. Wah, ina mata tapu suranku. Tumangi. Berarti ngimin itu nenek mo sama Radit.
Jelly, Aka, Luis. Ayo, apa? Ayo, taruh sana itu. Wah. Aku radit lah di bawah ke sulit. Malam milk belum na. Nah sini Wan. Belanang sini juga lumayan. Bisa kata Bueno, sama merasa aku memang mereka enak gimana masuk waktu. Sampai 2 tahun ini nyari Susit ito yung masyang sama ako di kanil ka pinoto monolong ko pin naman yung radua yan naman siyang kuminambi se natatawanon na labin at yung kasusit ito itong ina sa sila yung ipagyang pikatro yo kumain mulai makinig Anak to teman nih Ben, tahu tahu aku tuh. Si anak-anak kata rumah sama Tosir komising keseng kita tanta. Ele. Tasem sing keseng kami pura kami tu kayu lalu baba. Itu naya tulis lah bola pura. Apa nangis? Siapa nangis? Siapa nangis? Siapa yang nangis? Kumpita mara tu pemirsa lasu lim kilo te. Lasu lim kimin dia ta mana mama. Ramane usay masih. Iya, singop ta sek salama.
Membitasi Kilatama masih yang tegis, jadi kita tunggu informasi dari keluarga. Hari Minggu besok, jadi sepertinya hari istirahat besok. Oke baik, terima kasih dan sampai jumpa.